Ishmael, mae'n groesiad dda. Mae dros ben par Aaron Williams, mae dal yno a Dominic Smith sy'n rhoi'r Drenewydd ar y blaen. Modd i mor fler yn y cwrt 6. Y Met yn methu clirio, mor hawdd i Dominic Smith i daro'r bêl i fewn i'r gôl wag. Hughes ar gic rydd i'r Drenewydd. Cael ei dal i fyny yn ei gwynt Shane Sutton ar penniad. Y does neb ar y postyn pella. A dyna le mae Aaron Williams yn dyblu mantes y Drenewydd. Oedd hi mor hawdd. 4 gôl ar 15 Aaron Williams o'r tymor. Jones. Chydig o le i Roberts. Chubb yn gofyn amdani. Chubb yn glir. Os na gyfle fan hyn i'r Met reit ar ddechrau lan hanner. Chubb ar croesiad. Wycheli ar arbediad. Mae dal yno. McCarthy yw'r capten ar ei drodd dde. McCarthy! O! Ychydig heibio'r postyn pella. Bêl mlaen at Ishmael sydd ddim yn camsefyll. Ishmael mae e dal i fynd. Mae di troi Chubb. Ishmael angen cymorth at Aaron Williams. Y croesiad Aaron Williams. Os na gyfle fan i'r Drenewydd. A mi drydedd! A dyna'r drydedd. A Roberts, Callum Roberts ar y postyn pella. Gwaith da gan Aaron Williams yn canfod Roberts. A o bosib y ddylse Lang wedi wneud ychydig yn well. Ond ergyd Roberts yn mynd i'r gornel isa. McCarthy, groesi'r llinell hanner. Mae e dal i fynd. McCarthy, Elliot Evans yn cynnig i hun yn derbyn y bêl. Mond Vincent sydd o fi flanau. Elliot Evans yn ceisio tanio. Nôl at Craven. Cyfle am Craven. A'r arbediad gan Wycheli ar croesiad nôl. Ac mae'n gôl o'r diwedd i'r Met. A Sam Jones ar y postyn pella. Gwaith hyfryd gan Vincent. Yr arbediad gan Wycheli. Vincent ar croesiad dros ben y golwr. A Sam Jones yn y fan ar lle a'r peniad i'r gôl wag. Hanner gyntaf, o'n i bach yn wan yn amddiffyn y bocs. A ni wedi gweld yn union lle mae'r gôl wedi dod bod ni fod yn gweithio ar hynny, amddiffyn y bocs a amddiffyn y gwagleoedd. Hynny oedd yn fwy siomedig mwy na dim byd arall, a beth yr hyn o'n i'n trio asesu'r gêm yn erbyn. Ond chi'n gweld ail hanner pan oedd lot o feddiant yn ni, a pan ydyn ni'n probo a procio nhw, oedd digon o gyfleoedd yn ni. Ac mae wedi pitro mas gyda'i wach heddi, 3-1 fel result, ond ni ddim yn teimlo rili oedd fwy o meddiant yn nhw neu fwy o wasgedd yn nhw, oedd just dim byd lot yn y gêm. Oedd gêm diwedd tymor fel petai. Ond beth oedd yn bwysig heddi yw bod ni'n mynd dros y llinell a bod y boys yn gwybod bod nhw'n mynd mewn i gêm nawr, gêm ei gyfle mewn pythefnos, ac mae cynllun yn barod yn ni ar gyfer y gêm yna. I thought in both boxes we dealt with the aerial battle. The goals we scored in the first half were very good, but we soaked everything up, didn't let them play in behind us, which I think they were trying to spin balls in behind us for chances and things, and we dealt with it very well. Second half, we're a little bit sloppy in possession and didn't quite get going, but if that's the only negative, then so be it. Dwi ddim yn sgorio llawer o goliau, ond wel, mae wedi dod i fi yn y bocs, a dwi wedi sgorio, ond mae'n neis i cael y 3 pwynt a mynd ymlaen i play-offs wan. O'ch chi'n glinigol iawn yn yr hanner cyntaf yn sgorio ddwywaith, dim ond 2 ergyd gathoch chi, dwi'n meddwl, ond o feddwl, mae ydych chi chwaraewyr fel Louis Robles, Aaron Williams sydd wedi sgorio 19, dwi'n siŵr fod chwaraewyr fel yna'n holl bwysig i chi, yn dwi? Mae Aaron wedi cael tymor da iawn, a Louis hefyd yn gweithio'n galed, a mae 2 o nhw yn y tîm da ar ben y pitch. A dyn ni'n cael Jason Oswell hefyd, mae wedi cael tymor aferchog, wedyn Zelly, so dyn ni yn lle da ar y munud. We finish off like we have done. A couple of good draws, a couple of good wins, and a great performance against TNS that, another day we could have had a draw. So I'm positive. We've got a home draw, like you said, and we've got a squad of players there that are going to be chomping at the bit to try and get a shirt for that playoff. Ni'n mynd mewn i'r gêm gyntaf yma nawr yn erbyn Gaernarfon, sy'n tîm arbennig o dda. Mae Fish wedi cael nhw yn gorfforol ac yn egniol, so mae'n mynd i fod yn tipyn o gêm. Ond gan gofio, na'r ffordd nathon ni cyrraedd Ewrop tro diwetha oedd curo'r cofis lan fyna. So, rhywbeth i edrych ymlaen ato a cael paint wedyn gyda Fish ar ôl y gêm, beth bynnag yw'r canlyniad.